Buenos días amigos, nos llegó este SAAB 93 del CLUB SAAB España. Tiene un problema en los hidráulicos, tiene fuga en los cuatro hidráulicos principales, digamos los que tiran del cristal, que levantan el cristal trasero, y los que tiran de la capota. Tenemos los hidráulicos reparados de intercambio, ven, están reparados, así que ahora los vamos a cambiar y les vamos a mostrar el proceso. Bueno, miren aquí cómo fuga, ¿ves? Cómo tira aceite, miren, este es aceite hidráulico. Esto lleva, adentro lleva una tórica. Lo que nosotros hacemos, le hacemos un porta-retén, le mandamos a fabricar y le ponemos un retén de verdad, que no se va a perder nunca más. No es como una tórica, es un retén.
Bueno, ya hemos montado este lado, ahora vamos a abrirlo y cerrarlo para que se purgue y vamos a por el otro lado. Los hidráulicos montados, todo purgado, y vamos a hacer una prueba de apertura y cierre para mostrarles. Bueno, espero que les haya gustado. Si te gustó, dale like y seguinos en las redes sociales.